Welcome back to Coloring Book TV. Yuh know seh wi deh wid a brand new movie. And yuh know seh di one yah call Never Know What Tomorrow Brings. Yuh understand? So, mi rate unu enjoy di storyline yah. Yuh understand? And mi just want unu watch it to di end and show some support as usual. Like, share, comment and subscribe. Yuh know, Coloring Book TV for di people and only for di people. Yuh understand? But people, yuh know seh today mi have a likkle sad news fi gi unu. Yuh understand? Cause kinda hurt miself a way. Yuh understand? Other day now wi a shoot di said movie here. Yuh understand? And rain did a fall and now wi did pause fi a while wid di shooting. Yuh understand? And rain done a now and wi did a go finish up di movie. So mi a come down offa di stairs a now. Yuh understand? And mi neva memba seh di stairs wet and everything. Yuh understand? And slide it so. Slide offa di stairs and drop, yuh know, and cut under mi foot. Yuh understand? So it mek mi hardly can walk and everything. And it a gi mi a lot of pain. Yuh understand? And lick mi back as well. Yuh understand? When mi slide and drop and everything. And lick mi elbow. Yuh understand? So wi just deh yah a gwaan hold out it. All mi phone as well, it mash up. Yuh understand? I don't know if yuh can see it. It mash up and everything. Cause so mi did have di phone inna mi hand and mi a go down di stairs, so it just drop and mash up. So just deh yah a gwaan hold out it, yuh understand? Yuh know? Still push out di best effort, seh fi mek sure seh unu get di movie, although mi a feel whole heap a pain within mi foot and mi back, but wi still push out di effort. So, yuh know, mi just a ask unu fans dem out deh fi a small favor, yuh understand? If unu can help out wid a small favor, no matter how small it be, yuh understand? Cause yuh know seh wi never put out none out deh. Mi just a ask unu fi a small favor. If unu can help mi within fi fix di phone or, yuh know, fi get back a new phone. Because it kinda a gi a likkle touch problem as well. Yuh know, some a di time call even a come in and di phone can slide. So, just want unu help mi out, yuh understand? So, anybody want to give a small donation, yuh know, unu can just call mi, yuh know, 799-2758. Yuh understand? So, Davidan, talk to di people dem fi mi, mi general. YouTube, good morning. Davidan here is talking. Alright, watch a gwaan. Sad story fi Puppy Dan, but mi have some great news fi unu. Davidan just fling out a new song pon Davidan 1LF pon YouTube. That's Davidan 1LF. Dan spell wid a D-A-N. Yuh see mi? So watch a gwaan. Di tune name Life. Yuh see everybody who lose somebody or just a medicine song, run over go look pon him, man. And watch out now. Do not forget fi jump over pon Puppy Dan Vevo and check out di collab music video wid mi and him. Fast, wi deh pon di road to a million views. Yuh see mi? Check out di movie, Rukumpeng. Oh, one more thing. If unu waan contact mi fi any musical business or whatever, 382-6111. Rukumpeng. Yeah, people, so big up unu self and remember, yuh can just contact mi for anything. Yuh understand? Big up unu self. Thugger TV, yuh know it go. Yeah, mi a tell yuh, father. Yuh see street, cyaan tek di street fi joke business. Yeah. It's people. Yuh cyaan play wid people, father. Yeah. Cause mi seh wi nuh too talk to people, yuh know, father. Know dat, yeah. Yuh see mi? Street code different from yard code, brother. Yeah. Yuh see mi? When yuh deh pon di road, yuh nuh play wid nobody. A so mi pree. Yuh know seh last night mi all deh one party and so a man a move loose, loose to dog. Every minute, see man yah. Buy one bottle over deh so. One at a time, see man yah gi mi rum, dog. Yuh nuh slap him inna him face? A dat mi did waan do. Did? But yeah, hold on, dog. Yuh play wid di street, father. Actually, mi did deh, dog. Mi nuh waan do something. And yuh see through dog and dem rum too. Mi nuh waan violate a man certain way. Cause mi know seh when a man drink rum, dem turn idiot, fool, all type of something, dog. At di time yuh press sense inna him. Actually, yuh nuh did deh, dog. True mi nuh did deh, brother. Mi tell yuh seh when time mi down deh a road, father, yuh do di right thing and just shout mi and seh, "Risk her." Brother, a did a normal pree, dog. Mi nuh waan just call out a bed fi dat. Dat nuh normal, father. If yuh a complain bout it right now, yuh a go talk bout normal. Wah yuh a talk bout? Dat a true too. Dat a true too. Eh? Boy, it nah happen again still, mi dog. It happen already. Dat a true. Boy shoulda get lick inna him face. Shoulda get press wicked too. Di last time wi go a party round so, yuh see boy just throw out likkle rum so pon di ground and a plash, plash pon mi. Weh yuh see mi deal wid him? Yuh lick him inna him face wicked. Right now, yuh finger dem mark out seh di way. Brother, wi nuh play wid people, yuh nuh know dat, man. But mi a seh mi nuh waan call out a bed fi foolishness, dog. Cause boy end up go, and Believe mi. Call mi out a bed. And next man. Yuh forgot seh mi nuh sleep, bredda. Yuh talk bout call mi out a bed. Mi nuh sleep, daddy. Yuh nuh know dat. I seh yuh wicked, yuh know, mi dog. Mi always seh nuh rest fi wicked. That's why mi know seh yuh one a evil one dem, yuh know. When yuh father man, yuh come talk bout rest and mek di likkle rum head deh trick yuh and get wid dat and go laugh wid him friend dem. Same like how yuh a tell mi now. Same mi a tell him friend dem, yuh know. I know seh I nuh lie though. Right now, inna di day we shoulda go fi him. Yuh know weh him come from? Mi a run a program. Run it now, run it fast. Yeah, mi call one a mi bad boy. What do yuh man? Babe. Hi, pray, baby. Hello. Wah gwaan? What happen? Yeah, man. Weh yuh a deal wid? Yuh vote today, man. Yeah. No, mi nuh vote. Mi friend had mi did deh. Mi like politics, and I know that. Not because it's mi inna orange here, dat mean seh. So yuh a deh now? Weh yuh a, mi waan come go. Weh yuh a? Oh yeah, so yuh active. Come we tek a walk now. Anything yuh seh, nuh, father, yuh done know di code, yuh know. Come here. Anything yuh seh. Alright. Bredda, mi deh right yah so a wait, bredda. Weh yuh mean yuh nuh know? Mi seh round yah so, round a Connie. Yeah. Forward now, bredda, 'cause mi need fi come off a road, 'cause di rain a come down. And mi nuh waan go back wid dis up inna yard. Yeah. Wah dis man yah a look pon mi so? Yuh see something yuh like, father? No, man, no, no, nothing deh, no, true. So mi seh mi go and mi see new people, man. Yeah. Yuh see something yuh like? Dat mi a talk bout. No, General, mi nuh. Yo. Yuh see when mi woman a try force mi and see. Yo. Turn around and so. Yuh see when mi woman a pass, mi know yuh a look. When yuh see mi, yuh don't look. Yeah, dat. Keep your eye to yourself. When mi a pass, mi lock yuh eye dem. Next time when mi alone a walk, mi go juke yuh inna yuh eye. It nuh worth it, nuh bother wid it. Come you, mi seh wah gwaan, nuh bother wid it. Nuh bother wid it today. Come like we don't have nothing fi do, you. Well, tell him fi nuh look fi mi then. Hey, rice when yuh have. Come on. Yeah, we a mek yuh get wet today. Come on. Next time when yuh see mi, mi a go spit inna yuh eye and mi juke yuh inna yuh eye. Go on, bout yuh business, girl. Come like yuh like trouble, girl. Girl, bye. 'Cause nobody never send call mi. Hey, boy, lucky Jesus send a angel fi yuh. A who send call her? Lucky boy. And she, hey. Yo, so yuh deal wid people, mi father. Dem thing yuh shoulda war wid more girl, yuh idiot. Just slap him inna him face. That we shoulda do, man. Yuh hear dat? Yuh shoulda more girl, yuh know, see, first mi a see di girl left mi, I have to run a piece of program for she. Normal, Prima, we go find out. We go find out, man. Come in. But mi not even see why come like that. She body, she just walk up and seh nuh bother wid dat. A fool. She nuh see how much a we. Yeah, now wah yuh seh, mi see everything wah gwaan. Foolishness gwaan a while ago, but hear wah gwaan, yuh nuh eat rice when it hot, youth. Yuh nuh eat rice when it hot, yuh just wait until it cool. When dem least member, a dem time dem step to dem. Yuh nuh eat rice when it hot. Mi see wah gwaan, a foolishness gwaan. Not even come from boy, yuh know. A dat mi see seh, 'cause first mi a see yuh. Eh, so yuh nuh call di person? Yeah, him tell him seh mi deh right yah so and him seh dem a forward. How long seh till all dem all attack yuh? Come like dem idle youth, dem nuh have nothing fi do, youth. Watch deh, watch deh. A idle as dem youth, yuh nuh pay certain people some mind, dem nuh worth certain things, yuh nuh pay dem no mind. All a girl deh a chat chat up her mouth like she a PMP too. A idiot dem, yuh nuh see gyal inna orange, orange head. Somebody can wear orange hair and red blouse. But anyway, big, what your name? Yeah, mi name Chosen, man, but hear wah gwaan. Call back di person from one a dem place when I see safe. Boy, di idle run hang out and dem something deh. Alright. Yeah. Gwaan, big up yuhself. But yeah, so what your name? Mi never get your name, Charlie. Tuga dem call mi. One link, man, right deh so. Alright. When mi see her again, mi link yuh. Normal thing. Wah gwaan? What's up? Wah gwaan, big friend? Yeah, man. Normal free. So mi a come gi yuh a check, yuh know. Yeah, pon di road mi a go. So this morning, one a mi uncle dem call mi and mi a explain to him how fi mi and yuh friendship go from way back. For real? From di time dem beat mi up and something. Oh God, man. Mi a just turn friend and mi a tell him seh yuh a one good girl. I seh gwaan go, man. Yuh know? But deh I see mi come gi a check, fi gi a piece of food. Yuh know, bun it. Normal free, so wah yuh do wid di car? Boy, car deh a stress mi. Jaja. 'Cause from a day police just a pull down pon mi every minute. Yeah, 'cause yuh know yuh hot, yuh know. I seh mi inna drugs, mi inna scamming, mi inna this. Man, the thing up and running. So, mi just a give car a break. Yeah. 'Cause every word, 'cause through a fast car, every word dem see it and it rev down to hear pop, pop, pop. So dem know the car dem mark it. Less screamings, less screamings. So mi just park up here, man. Sometimes yuh have to move low key, yuh know. Yeah, man, look how wish mi a drive up and down so. But go, I go out there, I go out. Yeah, man, mi a go out and we go deal with some things, yuh know. Alright, then mi check yuh one different time then. Alright, normal, free. Alright, mi a go walk up on you. Alright. Alright. Like yuh want to say something, what yuh seh? Yeah, I seh from when mi want tell yuh seh everything different, mi a tell yuh. Honest truth, 'cause yuh mek mi deh where mi deh, and yuh mek mi get a piece of food. A yuh. And God see and know seh mi can't left yuh behind. If mi a go a foreign to a morning, mi haffi carry yuh. Yuh understand? No, mi glad seh yuh grateful. But mi and yuh chat still. A normal free, man. Alright. Really, really. Yo, yo, father. Wah gwaan, wah gwaan? Turn up, turn up, turn up. Yuh seh yuh come too close to mi, yuh know. Wah gwaan? A mi, man, the same youth deh. Which same youth? Yuh nuh memba mi? Memba yuh from weh? Memba mi something, man. Good, man. I too talk to people, yuh know, father, fi mi thing different, yuh know. Round 2 to 3 year ago, yeah, few bwoy dem did beat mi. 2 to 3 year ago? Yeah. Dem time, yeah, few bwoy deh, I must see yuh and one girl and one. See mi, fi mi bwoy dem beat yuh up, yuh come and seh to mi. Wah yuh come and seh to mi for? No, man, here, no, man. Mi come back inna di place. Yeah, mi nuh really come from bwoy, but mi buy one big property upstairs, it. So wah yuh try fi seh? Mi a seh mi want some security youth. See mi bodyguard round. I get good money, man. How are you, man? Good payment. When seh security ready, yuh know. Clean strap yuh get. No strap with nothing pon it. Clean strap. Everything mi have dem. And now yuh a talk. Let mi see, let mi talk about. Yuh see mi? Yeah, man, mi want loyal soldier. Yuh understand? No want nobody weh a go. Sure. Calm down yuhself, man. From yuh seh loyal, and mi put the L inna loyalty, daddy. Alright, man. So from yuh seh come a foot, a normal pree. Yeah, man. How are you, man? So a just that we a work off. And mi have two more youth fi dem seh dem a come check mi, so mi nuh really know. Yeah, mi nuh too work with people still, yuh know, father. Fi mi thing different, yuh know. Fi mi bad just come down different, yuh know. Mi nuh too trust no soldier, no likkle hoodlums youth, yuh know, brother. Alright, yuh know, yuh alone mi want work with dem. How are you, man? Mi alone work, father. A that, a that. Yuh see it? So, code life. No. So give mi something, man. Yeah, see, yuh come. Mi a go lock off the whole town yah so, man. The whole street yah so, man. Yuh see mi a full place. Just give mi something, man, and mek the thing look live, man. Yuh see, yuh go how much years now, man, and the thing large and want something, man. Mi even have a contract fi yuh sign, yuh know, right now, yuh up pon mi place. How yuh mean, man? Yuh understand? So, yuh sign the contract, yuh get a payment. That a look a chump change that, man. When yuh go up so, yuh get the real, real funds. Oh, boy, special with this, man. A normal pree, this, man. And what the man a medicine fi? But fi yuh bwoy still, mi nuh know if unu link so again, but mi nuh want. Bwoy, dem sell mi out, brother. Dem bwoy, dem sell mi out, daddy. Mi nuh want to nah link. Nuh too deh dem bwoy deh foot, dawg. Yuh see it? Nuh too deh dem bwoy deh foot, father. Yuh see mi? Alright, then, no, right now, true mi used to par with him. Mi nuh go flick all him battery, yuh know, 'cause mi a go on with some likkle style mi nuh even like, yuh know. That mi mek yuh know, yuh know. So right now, I go buy all a special with this one that mi done right now. Yuh know seh that a medicine fi brain, yuh see it? Yuh understand, man? So come sign the contract. How are you, man? No, man. No, no, my father. No, gunman. How are you, man? Wah yuh look pon mi so? Right now, I vex and vex. Vex over what? Mi a think about it. But right now, we shoulda richer than this right now, yuh know. Brother, 2 years just gone, so. And then the time deh. I know mi can't have no money. It's just a kill me, man. Don't worry yourself. Money soon start make, and we soon start live big life, lavish life, and have everything we want. All this money, thing is just take time. We need to just work for what we want, and we a go achieve it. I hope and believe, but mi been a believe so long, like, brother, at least come out a rent house, like, Look how long we inna rent house. Mi know seh a long time we inna rent house, but we can't do nothing about it. A dat I think. We can't push things. We just tek we time and do what we have to do. All a di hard work soon pay off. Yuh ever hear dem seh, yuh haffi go fi weh yuh want. God help those who help themselves. We been a try so long. Can't sit down and feel like seh things a just come to we, haffi work fi it. That's why mi been a get up and work every day, but every day a mi life so, and now mi can't even save and buy a vehicle. Maybe we just nuh have di right job as yet. Right now, mi a wonder if mi haffi pick up di body in a certain way. What yuh just seh? Like, pick up body in a certain way, like, fi mi friend. 'Cause him alright, yuh know. Look here. Mi a girl and mi nuh deh wid him. Mi nuh deh wid a friend. So if yuh go pick up badness like yuh friend, yuh know what dat mean? Mi nah go one deh wid yuh. Hold on, 'cause yuh friend. Yuh nah left mi, man. Yeah, mi nah, look here, mi nuh business. Mi nuh want one time. So yuh know, mi a go park here, pull up inna crowd, yuh step out. He just high so. Mi rather nuh have anything more than live dem deh life deh right now. More than yuh go do dem di same thing deh, we live dat deh life deh. Look here, mi nuh want if, yeah, somebody go inna one conflict now and dem can't find yuh. A mi dem want come to. And a mi everything a backfire pon. Mi understand dat. And that's the reason why mi not even do it from dem time deh. Mi nuh want no life deh fi yuh. If dem can't catch mi, a yuh closest thing to mi. Exactly. And right now, mi rather dem shot mi than shot yuh. If dem shot yuh, mi a bun down yuh whole world. Somebody, everybody haffi feel mi, yuh know. But that still. Mi nuh know, mi just feel fed up and frustrated. Look here, I told we inna this together. So, yuh don't need fi feel fed up over anything or frustrated. Don't need to. Yuh nuh talk, but mi know seh yuh feel a way too. Feel a way, but mi haffi just go and work wid it, because mi haffi understand seh a di work weh we a do. If we can get a better work, or so like in a higher standard, everything. I think everything woulda alright fi we, or we start we own a business. Di money dem weh we a get, alright, mi a seh no. Alright, I'm fi put this. Each time we get pay, we save half our money. Yeah. And try invest in our business together. And yuh know things we Like, weh yuh plan fi buy? Like some clothes and sell? All dat start from small till we get big. Do something small, sell some clothes, wig and then something deh. Dat coulda work too, yuh know. So yuh and a friend woulda support it? Whole heap a people woulda support, even if a nuh friend. Because, alright, when di business reach one level, when mi know seh mi can tek di things dem and go pon di road, go hustle, just put dem on di roadside, people will pass and buy it. Yuh know seh as long as people see nice things, all if dem nuh know dem a come to yuh ask yuh how much. A so dem tan, so dem tan. And then we buy it until things can get better. Yuh can flash enough though. I group. Yuh can get some hot text, but I know. No, yuh good man, yuh good man, oh gosh. But regardless of dat, alright. Yuh see why mi nuh waan sell clothes? Mi feel like everybody a sell clothes. Everybody and dem mother weh mi know a sell clothes. And mi can't buy from everybody. Yuh cannot, look here, yuh cannot watch what people a do. Yuh haffi do what yuh haffi do. Nuh watch people. A whole heap, alright, put it this way. A whole heap a people who own supermarket and shop, right? That's a true too. So, why problem if somebody else a sell clothes and yuh a sell clothes and somebody else a sell? Nothing is wrong with that. You have a good point. Nothing, nobody can seh yuh a follow dem. And we choose to sell. We can't, mi nah get up and carry no biscuit and no bag juice go pon di road go sell. No, mi rather sell clothes, 'cause clothes is make money. Faster. Yes. Alright. And it will sell fast as long as di things dem look good. Mi and yuh can think bout dat business though. But just di same, we haffi have a backup plan. 'Cause if di clothes nuh work, yuh see, yuh nuh want it robbing. So, we haffi go think bout something different. 'Cause mi nah tell yuh, yuh know, this a year mi a come out of di rent house, yuh know, one way or another. Yuh come out of it, man. Just work and believe. Work and believe. Alright. So. Mi a wash mi face still. And wash off some moistures. Alright then, man. That's all I do. Alright. Man, just stress out, dude. Wah stress out, my friend, yuh know, talk to mi. Yuh know mi ever deh to listen. Mi just want something legit, like this. Nuh like seh mi nah do nothing legit, yuh know, but just fi see mek di police dem see seh, yo, a youth a good youth, so mi can even drive round mi car and so. Yuh see it? So even if I even one business weh mi a do pon di road, like seh, mi have one truck, food truck or any likkle thing mi waan do, yeah. 'Cause mi have di money can do it, yuh know. Yeah. Yuh see it? So yuh seh dat is something different. feel like if you're a little angry and idea because the unnecessary attention weh I get drawn to you from other day, mi nuh want to feel it. You have a vehicle and you can't even drive your own vehicle. Dem style nuh right. And I know you as good, humble youth. But you hear mi a seh still, you know my link nuh come down normal, don't. No, man, 'cause you mek mi have everything weh mi have, you know. Alright, that's what she. So mi have one a mi bredrin mek mi know seh right now, him a sell out couple a him truck dem, road and a good truck dem, you know. Second hand truck. Yeah, but inna good condition, 'cause him man a tek care a dem things. 'Cause the trucking business in inna seh, you know, dem haffi tek care a dem things, 'cause that a part of, great part a dem business. Mi want two a dem though. I feel, yeah, feel same boy, Omar. Yeah, yeah. Yeah, you know, dem man deh a top, top dog. So mi a seh you coulda, yeah, you coulda go so bam, so you can do something with it. If mi start mek some move right now, mi can't mek police dem a stress, stress mi. Mi nuh like that. Mi nuh like you look from weh, you know, so my friend normally. No, mi all a walk and see. Mi nuh inna dem style, you know. Mi have mi vehicle park up and I like to mi nuh have no car. 'Cause dem feel like everybody a scam, my brother. Mi nuh know what kind of style that. Everybody a do scamming. Man weh a do scamming the right inna dem eye and dem nah do it. Dem nah go hunt dem down, a mi dem want hunt down. But a good idea, my brother. A good idea. Invest inna business weh you know seh, you see, it reward the great. So when you look on dem, the money deh. Nothing nuh wrong with it fall. Nothing nuh wrong. Get some layer chicken. Yeah. And build one coop. Mi serious, you know. No, mi serious. Mi always a think about that too. That's a good business, 'cause you know Jamaicans come down about chicken. You can't go wrong with chicken, brother. I go out town and do it. Can you ever catch one, mi a go out the road go deal with something. Alright, man, you see, well, mess up yourself. Active, man, active, active. 'Cause mi a go out town. Tomorrow mi a go out town. Yeah? Be safe, be safe on the road, but brother, a good idea, you know. Have to invest in a business, to put some money. Alright, mi a deal with it. Normal, normal. Alright. Hurry up and deal with it. You know what? No, a you mi still give money to buy, man. So weh yuh seh a gwaan? Yeah, wah a gwaan now? Fi get a big piece a food. Big piece a food? Yo, mi a seh, fi get a big piece a food, but mi fi go a town go deal with something. Yeah. So to mi trust yuh, mi a mek yuh go a Mobay go deal with that. So pick up yuh food? Yuh see it, yeah. Mi fi pick up yuh food? Mm, mi go a town. Go sort out town business. Wah yuh mean, bossy? Alright, now mi feel like mi need fi eat 3 day and mi a pick up that food and mi can't eat out half a it. Mi can't eat out half a food when dem pick up it. A 2 million now. Oh, money. 2 million. Yuh think a food mi a talk? Mi think a box food yuh a talk. Mi think a curry goat food. Mi a send yuh go so far fi go collect box food. Yeah, man. It's a big piece a food and true mi know seh yuh know seh mi the man mi love. 2 million, man. 2 million? Mi give yuh address and the information. Quick, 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 boss, mi pick up that man and show. Collect yuh forward back. But mi a go a town still, so yuh have to meet mi back. Yuh meet at town? Mobay, Mobay, mi. Oh, Mobay? Yeah. Nah, man, pre, man. Mobay. Mi nuh know how long mi a go tek still, 'cause some thing mi ship down fi yuh, yuh see it. Some strap and some vest. Staten Island? Yeah, mi a go a town go verify what is what. Risk her. Yuh see? So that, mi nuh know how long it a go tek, but mi a left early a morning, bro. Yuh see, it nuh tek long, man. Yuh see, from reach, our day, man, from even better reach yard, yuh know. Alright. And yuh see, I got town, so from yuh reach yard, brother, yard man yuh a deal with, so that can't hard. So I just that. So I don't know, little. Yuh can big something dem too. Everything deh deh, man. Every single thing deh deh. Yuh nuh have to seh far, man. But yuh see that money deh. Mi waan do nuff things with that money deh, mi a tell yuh. Anything yuh waan do, boss, mi deh right beside the side. Two vehicle. Two second hand truck, yuh see it? Two second hand truck? Yeah, from out deh mi a buy it, so dem a go cheaper over Japan. Mi a ship dem down. Right, right. Sound like business. Yeah, man, I waan get one next property. One next piece a money mi a get fi deal with that still, but mi a put down piece a that money a fi deal with. So when yuh buy next property, mi go run off, run off. Yeah, man, yeah, run off here, 'cause nah, nobody else, nah, yuh deh by mi side. Talk though, man. I want you, man. Loyalty straight. Yeah, straight, straight. I'm to your father. So yuh a go deal with dem thing deh. Right now. Yuh see it, so. No jokes. Yuh see mi? Once yuh seh business. Yeah, yeah, father, yeah, father. Yuh see, once yuh seh business. Yeah. This man a hear wi business, yuh know, man. Yo, this one seh, yo, come here, come here. I can listen to your business, man. Evelyn. Dawg, nuff things yuh waan do. If yuh by mi side, di two a wi, yeah, wi can mek millions. I mean, man. Cause nuff things wi can invest inna yuh. Dat wi a talk bout. Millions. Cause mi nah do this mi alone, no. Mi a do this wid mi and yuh. Have to. Fi yuh have a future too, fi get a youth or anything. No. Yuh understand? No, gunman. Wah deh, man? Yeah, legacy wi want. Mm-hmm. Legacy. And when wi got legacy, wi can be legend. Exactly. Yeah, mi see dem a talk bout. Nuff thing can go on. Wah deh, man? Yo, mi glad I come back inna di place and I do di right thing still, yuh know, yeah, man. Upliftment, yuh know. Every day mi get up inna few foot more and come, yuh know. And some bwoy sell out mi thing, yuh know, father, and just watch. Dem haffi regret dat. Nah, sell out, man. If mi go a foreign a morning, yuh a forward mi. Anywhere mi deh, yuh a forward. No. Wah deh, man? Anywhere. Normal thing. Mi nah lef out yuh, dawg, honestly. Mi a tell yuh di truth. Mi nah lef yuh out. Wah yuh doing? A pray, mi a pray, man. Pray seh wah? Just a think bout yourself, yuh know. Brokenness. So, like how yuh have whole heap a free time now, yuh nuh think yuh coulda get on work yet? Well, to be honest, mi a try, but no, mi nuh get none as yet. What kind of work yuh look, yuh try look so far? Mi did a try get one work down a Spangaki down deh so, but dem seh dem nuh want nobody, yuh know, and di type a job, mi nuh want no only job, alright. Only job available is a bar work, and mi nuh want dat. Wah mek? Because when mi go a bar, too much man, mi cyaan bother. And if yuh go deal wid di customer dem certain way, yuh get fire. Also, mi a bar dem weh nuh good deh. And if some a di man dem touch off yuh, yuh gwaan certain way. Oh, yeah, man, dem seh yuh a run di customer dem. And mi nuh want dat. See deh, one, di bwoy even look pon mi, right? When mi did a work other day, and mi never like dat. Much less go work a bar, man fi touch mi and dem sitten deh. Mi nuh want dat. Dat bwoy cyaan too touch yuh, man. But mi understand why yuh a seh still. Yuh boss. Man look pon mi too hard, much less. Mi nuh like him either. But so, mi a pray yuh haffi get something fi do, cause right now, it hard fi mi, nah tell no lie. Remember seh now mi and some bwoy a roll, yuh know. Right now, one or two, some a dem. Some a dem, some a dem. So, people dem downtown weh own a supermarket, dat di China dem might or di Indian dem, free fi go down deh so a work. Yuh like it? Because if yuh go down deh, as yuh go down deh, dem a look yuh. Like, dem waan have sex wid di workers dem, and mi nuh inna dem something deh. Also, mi hear from mi friend Lida seh, mi nuh train like dem. Mi nuh inna. Everybody go down deh, so dem cyaan keep no good workers. Everybody go down deh. Every time yuh go down deh, different, different people a people dem. Dat nuh nice, no matter. But mi a seh still, when some bwoy did deh, remember seh mi and him woulda normally mash up two work, yuh know. Some a di time, mi and him go pon some work, some a dem good, some not even so good. So I see him. Mi nuh see him from when, but dem man deh think kinda different, yuh know. Mi and him nah nothing, yuh know, mi sure bout dat. But remember seh him nuh too rare. Some bwoy like mi just lucky him, cause mi being a hot road right now. And mi nuh see him call mi from when. But mi know him good still. Mi still a look, mi still a look pon work still. Alright, if I nuh, mi get none, mi mek yuh know. Nuh pressure yuhself too much, man. But just know seh pressure deh pon wi. So wi haffi do. Go extra mile, just mek sure seh everything alright wid di two a wi. As I seh, I love yuh so much, yuh know. But mi think, mi a continue think up inna mi brain, man. Mi haffi go find something. Cause mi haffi go. Haffi mek it out a dis. Alright. Someday, someday. Please. Someday. Work and trust and believe. It will happen. So, wah yuh a go eat? Mi good wid anything, yuh know. Right now, I just yuh a my focus. Wah yuh deh pon? Mi just waan know wah yuh want. Anything weh yuh want, mi want. Yeah, I'll mek some ramen tonight. Ramen? Ramen. Ramen. Wah yuh want, baby? Dat cyaan full belly. Right, mi a tell yuh, just tell mi wah yuh want, and anything yuh want, mi can get it. Yuh can cook if yuh want fi cook, yuh know. Mi nuh hungry. Mi deh pon diet. Just tell mi wah yuh want. Yuh want try a Burger King? Mi nuh have money fi dat. Di money mi a go use and buy burger, use it and buy something put inna yuh house. Alright, how about some mackerel and rice then? All dat. Alright. But rather di flour, cause mi cyaan manage di rice. Mi need di flour, everything and cook. Alright, good. Alright, yuh want mi go do it now? Yuh can start now, man. Stella, not even mad. How was the day? Oh, it was okay. How was yours? My day hard. If a day mi deh yah a think. But otherwise, stop think so hard because yuh can mash up yuh brain. Yuh can't stop, sweetheart. From mi deh, yuh fi inna di nicest high heels dem, prettiest dem. Mi want yuh just fi a glow. Mi want when bwoy look pon yuh, dem blind. Yeah, but yuh know seh yuh nuh easy though. Mi nuh really inna dem stuff there. But mi want yuh. Mi is a simple girl. Mi alright with di simple stuff. Alright. So, mi a go cook fi her now. Start it. By di time it too. Alright, baby. Alright. I love this girl. Yuh know, Father. Yo, mi get di ting dem fi move from a town, 'cause mi nuh waan stay a town, yuh see it? See, a move from di location deh. Yeah, come a Mobay. 'Cause mi nah bring dem down yah so fast. 'Cause di police dem a pree mi. Yeah, man, mi nuh know wah dem a pree mi for, wah dem a pree mi. Yuh see, if mi can't even drive mi car, youth. Everything. Can't drive mi car, youth. Everything dem have eyes pon. A so police standard. Drive out so. Pull down pon mi. Yo, yeah, come out a vehicle, search, search. Yuh can't bother with anything, that's why yuh see mi a walk. A so dem tan still, yuh know, Father. All when mi a walk, come like dem waan dig mi up. A so dem tan, man, 'cause dem work dem a do same way, even though dem a look piece a food differently. Dem nuh chop on dem food. A one day mi a give dem all piece a money. Dat yuh do wrong. Yuh see, from di first time yuh give dem money, it's when him nuh come back, yeah, or him nuh waan come back fi more money, him send him friend deh. Yuh know seh a so police tan. Him go so boom, so him go down and him a seh, yo, yuh nuh know seh. Time all two time inna one day. Yeah, 'cause him a go so boom, see daddy, as mi a seh. Him call him friend and him a mek him know seh, yo, yuh know seh mi get piece a food from such man down deh so. A him haffi go link, yuh know. And nuh mek him tell yuh nothing, yuh know. So yuh haffi give dem money, bredda. 'Cause so dem work. But differently still with di truck dem. One a dem a one food truck, di next one a one hardware truck. So mi waan see mi get something fi rent or mi buy a piece a land and build up something mi waan do one likkle hardware. God know bad, bro. Want to work pon di food truck still, yuh know. Yeah, man. 'Cause mi know yuh can chef up di food dem. Oh, yeah, man. Mi know yuh love di kitchen. My space haffi deh deh so, Father, man. Yeah, man. Yuh know, when di food scent go up inna mi nose, yuh know, everything haffi ready and steady. Mi know dem really, man. Yuh see mi? So mi waan build up di hardware, put di food truck a one part a one place, mek sure seh it deh inna town weh people can seh, Upliftment. Yeah. Dat mi a talk about. Dat mi waan deal with still. So people can look pon we different and nuh really feel seh we a nuh bad company. Businessman. Yuh see mi? Dem a nuh scammer. A scammer dem fi go look for and gunman dem a see honest man a work di honest bread over. Dem can't find scammer dem, yuh know, so dem can't find scammer dem. No, but dem mean seh dem fi a harass people when people out deh mek dem honest money. Dem harass who dem can get money from. So see, if yuh give dem money one time, it done. Yuh haffi continue a give dem, give dem, give dem till dem dead. But di only way dem a come off yuh case. Well, mi nah continue give dem, give dem till mi dead, yuh know. So dem a come off yuh case. Yuh haffi run with dem. That's why mi a mek dat plan, yeah. Yuh haffi run with dem, yuh haffi mek mi get rid a one a dem. Mi a tell yuh. No, man, mi nuh waan go so far, man. Dem good. Alright, dem ting a seh, boss, yuh know seh nuh waan go too far with dem. Dat is it. Dem good, man. Time will tell with dem. Yeah. Time a go tell with dem, yeah? Right. Dat phone yah, we just find somebody out a road, 'cause mi rent a room yah and mi see it tonight. No, mek yuh phone down a yard, bro, man. Mek yuh phone down a yard. Wah fi yuh place? But seh fi mi phone stop work and sitten and a hang mi haffi hang up here and tie up here with rope and sitten. Mi want dis a phone, man. Oh. Yeah, rich somebody. Mi can't give nobody. Dis a, yuh mad? Mi can't give nobody dis a phone, man, bro. Yeah, man, mi want it, man. But yuh see, inna evening, waan follow mi go a bank. Right now? Inna evening, man. Oh, no, no. Get a piece a food. Inna evening, no, yuh know. Oh. Yeah, man, a wah day, man? Get a piece a food, yeah. From wah day mi fi touch yuh pocket, yuh see it? Something like when yuh talk, yuh know, bossy. Yuh know seh if yuh nah touch mi pocket. Deh with mi. Yuh see it, bro? Right. Yuh know seh if yuh nah touch mi pocket, dat nuh look good. Yuh see mi? Yeah, loyal soldier, yuh see? Right. So when fi yuh pocket fat, my pocket fi fat too. Yeah, man, mi can't up on yuh, though. Mad. Nuh down deh inna my ting, boss. Yuh nuh know dat, man? Nuh down, nuh down deh inna my ting, boss. Yuh mad. Mi know dem yah deh, man. Wah day, father, man? Bwoy, mi love how yuh kick things still, yuh know. Like a real, real businessman. Yuh hear dat? Oh, no, no. Mi just go down a bank, man. Anything. Wah day, man? Yeah. No forward back, yeah, yeah, father. Who will move forward back? Yeah, idiot. Give me phone right now. Hey, hello. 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 You remember me? Yuh face kinda look familiar, yes, but not really sure. Remember around 2 to 3 year ago, when I, like, yuh and two other man deh, I don't know if one a dem a yuh boyfriend or something, but mi deh a look pon yuh, a seh, "Oh, mi a look pon yuh so." Yuh nuh remember mi? Wait deh. I mean, man. 2 year ago, di youth did stand up pon mi and walk and a look pon mi and tell mi boyfriend. Oh. I mean, man. No, no, seh a yuh, so why yuh stop mi? Yuh afraid, yuh afraid weh yuh get it last time? No, man, mi afraid fi get it. Man, mi come back inna yuh place. Good, and right now, amount a vehicle mi have. Dem two car deh yuh see down deh so a fi mi car dem. What yuh a tell? Yeah, yuh house deh right deh so a my house. A somebody mi a wait pon. Run one wire bout mi. Oh. And him seh him a come. So that's why mi deh a lane out deh. So. So yuh name though? Oh, my name is Brittany. Oh, nice to meet you, Brittany. And nice off, man. Nice. Thank you. So. And then time deh still mi kinda like yuh. Well, it's true. A did yuh boyfriend? Or yuh boyfriend? Yeah, he was my boyfriend. Oh, so yuh single now? No, mi nuh single. Mi just haffi go. Yuh see mi a act weird, right? Mi haffi go and look. No, man, nuh worry bout di place, man. Mi a tell yuh seh a mi lucky place, yuh know. Mi and him still deh, but fi tell di truth, boyfriend nah gwaan good, yuh see mi? And nuh really deh pon nothing, yuh know, and mi deh a help him same way. Kinda rough from dem time deh until now. I mean, if yuh a link wid a now, man, all a stress, if yuh a stress, dat a go go. 'Cause right now, if yuh ever come up a my place, everything stack. If yuh want money, mi got money can give yuh. Why, weh yuh nah seh? Mi nuh cap, yuh know. Yuh want money right now, mi like work wid proof, yuh know. So. Yuh want come up a mi yard, or yuh want make a bank transfer? Want mi transfer? Do that. Mi give yuh mi number. Mi give yuh mi number first. Put yuh number inna this and put mi number inna this. Alright. Alright. So give mi yuh account. So yuh see which bank yuh have? Which bank yuh have? A Thugga mi name. Just put Thugga. Scotia. Alright, no, Scotia. Alright, so give mi yuh account now, put in. Yo, a long time mi and yuh fi a link still. A good while now mi deh back inna yuh place still. But true mi nuh see yuh. A weh yuh live round so? No, back that way. Mi see no one 30 grand. 30 grand? A chump change dat. Yuh want mi, mi send yuh 50. Chump change? Chump change dat, man. Yuh ain't gonna drop no more. Check yuh account. Chump change dat. How much I have? Small change. Great. Thank you. Think dat, man, a pay fi yuh. But for the boyfriend account, Hey, nuh worry bout dat, nuh worry bout dat. Just come check. If yuh waan see a man, just tek up yuh ting dem and go. Yuh nuh even haffi tek up yuh ting dem, 'cause yuh just carry go shopping. Alright then. Is it? So, so weh yuh a go now? Mi a go home. It was nice to meet you again. Yeah. Mi think a round here yuh live. You can just text me. Alright, mi text. Mi really like texting thing, yuh know, so mi short it. Mi tek shortcut. Alright, mi short. No, shortcut deh up deh, so mi just tek it and go. Alright. But mi haffi walk all the way. Yeah, from mi friend mi deh a come from still. Mi can get out, girl. Goodbye. alright. Mi call yuh, yeah? Alright, big up yuhself. Yeah. Bye. Alright. How mi lucky so? Call this up. Yo! Mi deh out yah so long time a wait pon yuh, yuh know. Weh mean di truck cyaan come inna yuh lane? Daddy. Di truck haffi cyaan come inna yuh lane because no wire nuh deh at di entrance. Alright, father. No wire nuh deh at di entrance, so di truck, yuh cyaan tell mi seh di truck cyaan come inna yuh lane. Yuh know how long mi a wait pon dem ting yah? A good while mi a wait pon mi furniture dem, yuh know. Yeah, all one nigga fi come run one light fi mi too, and it's like mi salty, nothing mi nah get done. So wah unu a go do, turn back? Just try see if yuh can come in. Yeah, try see if yuh can come in. Or if nothing, mi come down deh, yuh do one bamboo. Alright, mi a come down deh then. Don't stay away deh. Mi a come down deh. Alright. So how yuh deh, Karen? So how yuh deh? Mi gone a one a mi friend dem yard. So yuh haffi go and lock di door and know seh mi deh pon di road and nuh have no key? Mi never remember. Well, kinda have a little bit of good news. What kind of good news? Mi have a money fi give yuh. Money? Yeah. Money? Can buy yuh a beer. Can get one change run or one. Mi a get 5 grand like how mi and yuh deh. Eh. So how yuh get money from? One a mi friend dem come from overseas. And man? Woman. Which friend that? Mi soon tell yuh after. No, tell mi a which friend that carry money. And every friend that mi have, yuh know, yuh know. Wait, what's she name? She name Keisha. Yuh a lie to mi? We nah lie to yuh. Alright. Yeah, so, come from foreign and she give mi 10 grand. Alright, so give mi five. And mi a give yuh five. Thanks. You're welcome. She send inna mi bank, inna mi bank account, so mi a just draw yuh and give yuh five, and mi take five. Alright. So a Keisha yuh a go look for? A Keisha yuh a go look for? Yeah, she mi go look for. She call pon mi phone and tell mi seh mi come link her. And mi deh up deh a talk wid her, up deh a drink and so, we a eat food, and lobster, steak, all a dem something deh girl have up deh, yuh know. Yuh know, a beer and something inna di girl fridge. Eh. House big. Eh. Yuh must feel like a joke thing. And that, like, yuh see di vehicle di girl drive? Yeah. Yuh nuh waan see it. No worry about it, man. Not even di name mi nuh know. That's, no worry about it. Yuh see when mi drop my piece and mi drop di house pon di scheme house, di whole a Jamaica go know. A beast, a monster she have up deh. Mi a drop one devil. If a monster she have. Nuh be nice, yeah, man. Hey, mi seh di girl thing large. And a baby thing. Yuh see her husband thing? Yeah. Larger than fi her. Oh, mi think yuh deh seh fi mi, 'cause mi, yo, this a while ago. No, mi nuh deh a chat, but yeah, but yuh thing larger than fi her, though, fi true. Fi now. Fi now. Well, fi now. Fi now. Well, dem a gwaan wid demself, mi nah tell no lie, mi happy fi her and stuff. So, yuh friend for a long time? Long time, from school days. Alright. From pickney days, matter of fact. Yeah. So, when yuh a go jogging, man, mi feel like mi woulda eat a piece of burger inna di night, yuh know. Yuh love burger, so? No, sir. Mi hungry from when, man. A burger right now. If yuh want go draw it today, we can go draw it today. How yuh feel for? Mi nuh know. Anything. Burger, mi a eat, yuh know. Business weh yuh want. Mi buy one piece and hot up inna microwave and put di rest inna refrigerator. Ready fi it again. Inna microwave. Come on, no, yuh can't manage a whole pizza fi yuhself. No, so mi not, mi ain't di same thing. And yuh that. Dem have one box of pizza inna one. All two. Yeah, beast, yuh know. But go jogging and all still, man. Right now, all this a talking about food just a get my mind pon it. Alright, come on. Alright. So, how was your day? Oh, hold on. Mi go put di bag up a house first. Mi, yuh know. Alright, come on wid mi too. Top G. How you going? How you talking? Yeah, man. Some man cool out, yuh know. Yeah, so mi come give her one link. Yuh know seh a room mi a look though. What is that? A room mi a look. Yuh seh her somebody? No, somebody. Oh, come know mi build a house, girl. Oh, yuh a look good, bro. Oh God, mi know yuh got mi friend, man. No, mi have a likkle Ketty bredrin. Yeah, she a look somewhere fi rent. And mi know yuh have a place dem out deh a rent. Mi have the back room mi a rent out, yuh know. Like how yuh friend who done kill him and just give mi one 20 grand. Not no bad. Light and rent and water. Not no bad at all. A good deal that. A one thing, a one thing inna yuh deal, everything good. Yeah, man. One thing yuh check fi mi differently. That one good deal, 'cause so when it all available? And mi know people in and out of this place are flying. Yuh know seh somebody fi come fi do some likkle cleaning and because it nuh too stay good. And mi a paint out in deh first. Oh, freshen it up. Yeah, 'cause mi nuh want nobody place look one way. Yuh know, yuh understand? Yeah, man, mi know fi yuh thing come down. So, alright then. Mi a deal wid yuh and then mi just shout yuh. Yeah, it's a good look. Mi know in deh look nice still, 'cause I want the place proper. Paint out, 'cause bathroom in deh too. Remember seh mi know a place, but mi a wonder which room yuh have available, 'cause mi know seh place ever book out. Yeah, man. Yeah. Just bathroom, the kitchen deh, so yuh can go in deh so. That is it. Mi a make she know, mi a make she know. Mi a paint out in deh first, as mi seh, and make somebody come clean up in deh. Yeah. Yuh don't know nobody weh a do cleaning work? Yes, man. Yeah, man. Yuh know mi can find one good person. Yeah, just, yuh can carry mi in tomorrow. Yeah, that's a nice, nice likkle decent lady. Some boy a go paint out in deh too. Yeah, mi get somebody weh can do the dirt when they come and do that. So just make dem know seh after mi paint it, yeah, dem want it, dem can get it. And she nuh fussy still, a good girl. A nuh loud and extra girl. Yuh know she humble and cool. She Irie, man. Yeah, yeah, him man a nuh gun man. No, no, yuh know that foolishness, yuh know, kinda like the badness. Yeah. I'm go rent him a place and then no, man. Push badness, yuh know? I mean, tell her, Charlie, she a good girl. A good girl, man. Just want to make sure, yuh know? Yeah, man, she Irie. A fair link. A one link. Yeah. Def, alright. That mi come check him out still, yuh good though. Yeah, man. Go on, Max, your crime, see? Alright, no care. Yeah. Yeah. Stop. Yuh can't run, yuh know? Sure. Mi feel likkle better. Mi feel better, man. Yuh know seh mi get my work done, a China, yo. Go a China? Yeah, yuh want downtown. After we go down deh, dem a seh dem nuh want nobody. No, dem have one backpack, yuh know. So probably through yuh a woman, dem real think seh yuh coulda that. 'Cause mi haffi go lift up around 50 pound a flour and share out, yeah, one bag a something. And then so mi a see yuh too want work fi Chinese dem, yuh know, 'cause yuh know, but right now, anywhere money deh, a deh so mi a go. 'Cause mi a look back mi past too, and so mi kinda regret some of the things mi do inna mi past. And like yuh seh, no badness. No badness. So we just want make it right way. Follow the right path. So if a Chinese money deh right now, just so do it. Maybe one day mi get a better opportunity. Yeah. So we just have to just go and do that. So when yuh a go start? I seh a Monday mi fi start. Oh, Monday. Go down deh today. Dem not even do interview. If dem look fi mi, dem seh mi must learn champ. So dem seh yes, top boy, top boy. Where the top boy? Don't know what dem seh. We can't man over there, no man. Yuh work secure now. Alright then, well, that sound good. How much yuh seh dem a pay yuh? A week dem pay by, right? Dem pay 15 grand a week. 15,000 a week? Yeah. And that nuh sound bad then. It nuh sound good either, but it can work. It nuh sound bad, it nuh sound good, but yeah, it just can work. Have sitting deh, have 2 day off mi get still. 2 day off. Mi can choose it. 2 day off done. So mi a pray seh we can go out fi anniversary. Oh. Well, mi did a plan, so mi did a go pon the road and come back, so mi go check mi friend. Today? Go check Keisha. Keisha a roll hard and all still, but yeah. Keisha seem like a good person. Yeah, Keisha a good girl. My girl that for a long time. Alright, link him on the thing. We deh then. Alright then, later. Turn on the TV, remember. Oh, yeah. We find him, man. Do what you do. Mi nuh think mi carry mi phone though. Alright. Mi a bring it or nuh bring it? Mi nah bring it, but make it go on charge. Alright, do that. Have a remote. Go on, bossy. Oh, go on. See, go on. Deh, mi deh, so mi come give yuh a link. So yuh, mi just deh a shout. Yeah, 'cause mi want yuh paint out inna the place tomorrow, 'cause mi get somebody fi rent out in deh. Yuh get somebody fi rent it? Yeah, mean, man, mi seh mi put di P inna paint, yuh know, man, anything yuh deh pon, man, right away, boss, man. Wah happen to yuh, man? Tomorrow come in early as possible and paint out in deh. And fi mi link suppose to, but a fi mi best friend, man. Suppose to carry one lady or something fi clean out in deh, 'cause yuh know in deh look bad. That is it, man. Mi nuh waan rent nobody place and so on, yuh know, so, right. Right, right, yuh rent di place and this and that and rent high and one bogus. Mi nuh waan di things deh wid tenant, yuh see. Normal, Prima, yuh know seh. Just mek di place look neat. If yuh can get even one youth too, can rake up di place. Yeah, man. Dat woulda good too. Normal, Prima. See it. Can get somebody fi put it up here, see it. And yuh know seh. So, weh yuh deh pon now? Yeah, dat's a gwaan normal. A seh mi a come link yuh through mi battery dead and mi know seh yuh a youth. So call mi one while, yuh see mi, bossy. Yeah, man. No, current nuh too up a yard, yuh know. So mi seh no, no, current. Current chip out, man. Him seh in a couple of minutes before him come back. Oh, yuh know, mi can't wait for dat. Anything and him nuh come back, yuh can go up a fi mi place, man. Alright, dat is it. Have enough room up deh, a gwaan like seh a strange. Normal, Prima. Yeah, man. Alright, tell yuh what. Come circle yuh back then, see? Alright, man. See yuh. Come buddle up dat. And mek sure seh everything. Alright, mi, a morning, yuh check mi still fi mi give yuh funds fi go buy paint. Yeah, man, dat is it, man. Dat is it, man. Alright, dat's a 40. Alright. Yeah, hello. Yeah, yuh know, mi just talk to yuh, man. Mi just, yeah, yuh did get di lady? Alright, dat good then. Alright, so yuh just come in early, man. Early, early, man. Yeah. How dem seh dem want it, and how dem understand. Dat is it. Alright, mi seh alright. What's up? Wait. Wait, this up for commissioner? Mi nuh waan go, mi nuh waan. Mi feel mi sit down pon dis and go turn over, yuh know. Nah, turn over, man. A strong bike dis. Sit down pon it? Yeah. Mi mother call yuh. How dis a be? Dat good, man. Just sit down. So yuh doing now? Yuh alright? Yes, I'm okay. You? Sure? Deh other place, mi seh mi a rent out, 'cause fi mi building dis. Yuh see, di whole upstairs tenant up deh and something, and some police a stay up deh. Yuh see, but di room downstairs now fully finish work pon it, but di room and di kitchen a done, so it mi a go rent out. Oh. But mi a try get up something, some one lady come clean out in deh. Through mi tile over deh, in deh kinda dusty. So mi want di lady come clean out in deh. One youth come rake up yah so. And fi mi bwoy a go paint out in deh. Oh. But mi had mi deh still and mi boyfriend deh over deh and check mi. Reason, I'm feeling so mi a go look fi Keisha. So mi name Keisha? Well, dat mi haffi tell him, weh yuh want mi fi tell him? Just tell him seh I go pon di road. Dat good. Seh yuh waan do. True dat, mi come from family, mi nuh waan style him in a certain way, understand? I understand yuh already, man. So weh yuh waan do, yuh waan go pon di road? Well, no problem, but yuh know, so we can't too upfront with it. Oh, tell mi a go inna, like, down, downtown. Alright then. Beach club, mi a go. Alright then. Dat good? Yeah, dat good. No, like, like your friend, so. Your man see mi, yuh know, him a seh mi a run off di place, yuh know. Him can't do nothing. Alright then, sir. Okay, go. Yeah, hear wah a gwaan, mi a go mek a move today, yuh know. Yuh see, mi waan get one new apartment. Mi hear seh one a sell. Yuh see it, so mi waan go link dem people dem fi yuh apartment and hear wah price. Right away, bossy man. A weh day, man? Memba seh any shot a call, no man ready fi fire. But mi a go mek one move differently, yuh see it. Kinda move? One likkle tenant dem fi run out. A simple thing dat. Yuh see, nuh too worry bout dat, but mi waan get dat house, dat apartment. cyaan have tenant and yuh waan run out and tell mi seh fi don't worry bout dat, boss. Yuh know seh mi nuh like when yuh head hot, yo. No, man, mi a tell yuh seh a simple ting dat, mi head nah hurt mi. Alright, a seh 40. A simple something dat, mi just give people rope and let dem hang demself, yuh know. Right, 'cause if yuh mek it hurt yuh, yuh know, a crush wi crush up dem something deh, yuh know. Exactly. But di apartment, yuh know, a nuh two story. Five story. What? Five story. Fifth floor. Fifth floor, man. Let mi see, let mi talk about, boss. So, mi waan go check out di price. So right now, tell mi one price, mi just mek wi go a bank right away. Yuh ready now? Draw out everything. Forward, yuh know. What do yuh man seh? It's a crime and business. From what day mi a think bout dis, mi just feel a way. And mi a tell yuh di truth. Mi nuh waan fi a share no more. Mi waan have a, mi have multiple house weh yuh can come move in and live wid mi. What yuh mean? Mi waan yuh fi miself now. Mi cyaan bother fi a come and go back and forth, back and forth and a fi a tell lie. So, yo, mi gone down a Susie, mi gone down dis so. So yuh waan mi fi Mi waan yuh lef him now and come live wid mi. To be honest, it a go hard fi do. But nothing nuh hard, Nathan. If yuh waan, mi can come up deh wid yuh. Or yuh not even have to go back up deh fi yuh clothes dem, 'cause mi can buy yuh clothes. Just lef him a voice note seh, yo, everything done, yuh know. I find a new man, 'cause now what yuh just a hold mi down, a worry. Just explain. That also Or yuh not even have to explain, just tell him seh, hey. Mi think bout it. Mi nuh even think bout it. No, mi just waan think bout it. Mi nuh just, mi nuh waan jump to things like that. Mi nuh stay, so mi cyaan do that. So yuh nuh love mi? Yes, but mi inna di relationship deh long. I don't want real youth. But yuh nuh tek care from mi meet yuh, and mi a tek care of yuh. If him did have it, okay, if him did have it, him woulda tek care of him, but him nuh have it. And mi understand that. I appreciate that, but as mi seh before, mi a go think bout it. How long yuh a tek fi think bout this? Mi mek yuh know. How long? Not long, but mi mek yuh know. Mi a give yuh until tomorrow. Tomorrow? That long? Alright then. Yuh will sleep and wake up and yuh have a, yuh mind will refresh, so yuh can tell him so. Alright. Yuh know seh mi will tek care of yuh, like, and nuh like yuh nuh know. Yeah, mi know, but And mi waan build a family together. Mi nuh just waan wi deh. Mi waan have a future wid yuh. Yuh understand? So just go up and think bout weh yuh a go eat. Mi not even know, to be honest. And nothing up a yard. Mi carry a supermarket and fi get some bread. Yeah. As mi seh, youth, I nuh really know violence mi come yah so fi deal wid. Yuh understand? No violence a night time, for the evening, man. Bossy, yuh know seh mi nuh like when yuh come yah so wid di water down vibes, yuh know. Yuh know seh mi like, mi like when di ting hot, yuh know, father. Relax. Alright. This a youth yah, a from when dem want him come out. 'Cause him nah pay no rent. Him just waan live free. A wanna joke wid dat bwoy deh, youth. And seh nothing a gwaan. Hear mi a seh no. Him nah pay no rent, him just waan live free. So mi a go down deh and mi a go seh one ting to him. Yuh see, if him nuh move, mi shoot yuh. Mi nuh waan bring no violence just so. Father, a one place yuh live free, yuh know, and a jail, yuh know, and dat bwoy deh fi know dat, yuh know. Yuh hear? Yuh cyaan inna people place and waan live free. Yuh mad? Look pon di house weh wi buy. Fifth floor. Clean too. And nuff room deh pon it. And now, yuh know, so it book out, yuh know. Book out. So one likkle youth cyaan mek my head hurt. Mi just a go down deh go tell him one ting, mi nah bring no violence. Mi just want yuh come out. Yuh see, if yuh nuh come out. Yuh know mi forward wid yuh. No, mi waan yuh stay out yah so. And mek mi one go down. Stay out deh so? Stay right yah so. No, bossy, mi a come wid yuh and yuh one go down a yard. Yo, mi a seh no. It's alright, alright. Anything, anything yuh seh, anything yuh seh. Yuh a come wid mi and mi waan go dung a yard. If yuh hear nothing, yuh nah come round deh until mi seh. And Bossy, when yuh tell mi seh fi forward, mi nuh waan, when yuh tell mi forward, yuh a beg fi him, yuh know. Mi nah beg fi him. Alright, normal. Mi nuh petty people. Normal, Primo. Forward. Anything yuh seh, yuh know, man. Forward. Mek some people mek get hot, Bossy. Yuh mad? Which bwoy? See, a run di 100 bag a cement mi lift. Man, a bout cement. 100 bag a rice mi lift up today. Whole a mi hand dem a hurt mi. Hush. Tell dem, man, yuh know, easy, no, no, sorry, but it good still. 'Cause I get di payments. Nuh owe nobody no money or so. So, alright, we a still, man. Yeah, help yourself. That's how life funny. That's how life funny. Mi can help, mi can help. Yuh nuh remember mi? Yuh just come down place and check. Look pon mi face, man. Yuh nuh remember who? Sir, mi can help yuh. Alright, yuh go on. No, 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 talk one time. So dat place yah, my place now. Yuh understand? A mi responsible. Your place. But mi give somebody fi manage. And di person a seh dem waan live free. Dem nuh waan pay no rent. Yuh mean live free? Yuh ever see mi own rent house? Yo, mi a seh no, mi a talk, yuh nuh talk. Who yuh be fi come inna my place a tell mi bout her and her? Any bad dog. Weh yuh seh, father? Dirty bwoy now? Weh yuh mean dirty? Bad man, nuh mi a roll. Mi a which roll? Mek him shut up. Mek him shut up. Mi cyaan roll, bwoy. Yuh know money yuh spend. Money run badness. A money yuh switch pon mi for? Hey, bwoy, yuh did memba mi? Eh? Who mi be? Hear weh mi a seh now. Bwoy, yuh know mi? Dis a place yah fi mi. Bredda, mi nah come out yah no way. A yah so mi live. Yuh idiot bwoy. Deal wid dis a free. Crystal. Pack up yuh things dem and come out. Hear weh mi a seh. Listen, mek him go fi him sitten dem. No, mek him stand up yah so and hear weh mi a seh. Yuh a go tek out every single thing weh yuh have in deh, so down to yuh slippers, yuh teeth brush, if yuh even have garbage in deh, tek it out. Don't talk when mi a talk. Yuh see how life funny? No quit neither, yuh know. Eh? Yuh see how life funny? Yuh see all di girl? A my girl. A not even fi yuh girl, a my girl. Yo, what? What? A my girl, yuh seh. Yo, watch yuh mouth, yuh know. Weh yuh just seh? Weh yuh mean by watch mi mouth? Hello, talk to dem man here, yeah? No, man. What? Yo, yo, mi seh fi hush yuh mouth, bwoy. So yuh sell mi out too? A money yuh sell mi out for? Yo, mi seh fi put yuh hand back a yuh bwoy when yuh talk to yuh boss. Go on in deh so fi yuh things, man. Stop pine, pine. Yo, dis nah go so, yuh know. No. Dis nah go so, tell mi dat. Yo, hey bwoy, watch yuh mouth too, yuh know. No, hurry up, pack up dat. Hurry up. And lift up. On to yuh. Tell yuh seh mi run di place. Look here, if yuh go talk to di youth deh, yuh know, him come and joke off mi face for. Yuh a gwaan like seh yuh nuh know mi. Yuh nuh know mi. Yo, mi a seh no man, him good. Oh, no bwoy, man. Him and mi. Then talk to him. Why yuh put yuh hand on mi face for? Everything good, man, dawg. Bossy, bossy. Yuh know Sheps, yuh know, yuh know Sheps, yuh know. Court, man. Hey, bwoy, it tek so long fi come out so wid dis. Yuh know seh mi run di badness from morning, yuh. Sorry, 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 sorry. Sorry what? Sorry, sorry, sorry. Hush yuh mouth, man. Alright, alright, alright. Yuh come gwaan like, hey, bwoy. Come on, cut. Lift up fast out a place, man. Person, a bwoy. Yo, yo. Bossy, bossy. Yo, yo, mek sure seh yuh lef yuh premises. Mi a go. Yo, bad dawg. Mi a nuh go build a house fi yuh inna here. Alright. That's a fact. So just circle mi back. Yeah. Alright, alright, alright. Yeah, mi people, so yuh made it to di end of dis movie, yuh understand? So, mi hope unu did enjoy it and everything, yuh understand? And mi really appreciate di support weh unu a push out towards Coloring Book TV. 'Cause mi seh Coloring Book TV for di people and only for di people. Yuh understand? So people, yuh know, sometime wi kinda have it hard as di producer, yuh know, because yuh know, as soon as wi get pay and wi pay out di actors and actress, yuh know, and den, yuh know, yuh haffi pay rent, yuh know, yuh haffi get supermarket supplies and all a dem ting deh. So yuh know seh by di time wi get dat, money gone. And by end a di day, when wi a film a daytime, wi haffi provide food fi di actors and actress, and wi haffi provide dem fare. Yuh know, so some a di time, it kinda hard fi wi. Yuh understand? Man, wi haffi go inna wi own pocket and spend out it back. Yuh know, but a so it work go sometimes still, yuh understand? So wi just a go and push out di effort seh do it. But as mi seh, anybody at all, yuh know, waan give a small donation, no matter how small it be, yuh can just contact mi, 799-2758. Big up unu self. Coloring Book TV for di people and only for di people. Coloring Book TV to di world. We're out.